Mae'r flwyddyn 2020 wedi bod yn flwyddyn galed yn dofe. I ni wedi profi Covid ac effeithiau Covid, i ni wedi cael cyfnodau clo, a falle eich bod chi fel fi hefyd yn teimlo yn ynesig. Falle eich bod chi wedi cael eich cadw oddi wrth y bobl i chi'n eu caru ac yn mwynhau treulio amser yn eu cwmni nhw. Wel, yn ystod yn y Nadolig, fi'n siŵr bod ni'n edrych ymlaen i gael treulio amser yn dathlu gyda nhw. A fi'n siŵr y byddwn ni'n dathlu lot o bethau, byddwn ni'n dathlu ein teulu ni, ein iechyd ni. Falle eich bod chi wrth eich bod gyda addurniadau gwahanol, gyda mwynhau bwyd a mwynhau diod a dathlu a cael partys gyda chilydd. Ond i ni fel eglwys yn mynd i fod yn dathlu yn fwy na dim arall yn ogystal â pethau yna i gyd, genedigaeth babi, genedigaeth Iesu Grist. A falle eich bod chi'n gofyn y cwestiwn, pam ar y ddeio'r las mae pobl yn dathlu genedigaeth babi gafodd ei eni 2,000 o flynyddoedd yn ôl i deulu clawd y Methlehem. Be sy'n gan hynny wneud â ni? Pam i fod e'n parhau i fod ar gardiau Nadolig? Pam i fod yn rhan o ein canu ni, ein canu emynau ac ein canu carolau amdano fe ar adeg y Nadolig? Pam i fod e'n dal yn cael ei gofio hyd yn oed heddi? Wel, ni'n gobeithio gwnewch chi ymuno gyda ni am 6 fideo byr pan fyddwn ni'n ystyried y cwestiwn beth sydd gan hyn i gyd i'w wneud ar Nadolig, beth sydd gan hyn i'w wneud, beth sydd gan yr arglwydd Iesu i'w wneud ar Nadolig. Felly, ymunwch â ni os gwelwch y dda y Nadolig yma.